Herkese merhabalar. Bugün sizlere evde yapacağınız çok pratik bir nohut haşlama tarifim var. Bir önceki günden nohut haşlamayı unuttuysanız 1 saat içerisinde yapabileceğiniz bu yöntemle yemeğiniz hazır olacak. Gelelim şimdi önce malzemeleri anlatayım. 2 su bardağı kadar nohut, 1 çay kaşığı kadar karbonat ve üzerine geçecek kadar su kullanıyoruz. Nohutu tencereme alıyorum. Üzerine 1 çay kaşığı kadar karbonat serpiyorum. Kaynamış olan suyu da üzerine geçecek kadar koyuyorum ve kapağını kapatıyorum. Bu şekilde 1 saat bekletiyoruz ama kapağını kesinlikle açmıyoruz. 1 saat kapalı kalacak şekilde bekletiyoruz. Şöyle bir karıştırdım. Suyun miktarını göstereyim size. 1 saat kapağını hiç açmadan bekletiyorum. 1 saat sonraki halini gösteriyorum size. Gerçekten tadına bakınca ne kadar yumuşak olduğunu göreceksiniz. Bir önceki günden koymuş kadar şişiyor nohutlar. Şimdi bu karbonatlı suyu döküyoruz, nohutları süzüyoruz ve nohut yemeğini yapmak isterseniz bu haliyle yapabilirsiniz. Ama ben nohutları haşlayıp dondurucuya koyduğum için sadece haşlanmış halini göstereceğim size. Yıkadığım nohutları tencereme aldım. Yine üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Kesinlikle tuz eklemiyorum. Tuzu yemeği yaparken koyuyoruz. Bu şekilde haşlayıp buzluğa atıyorum. Ardından çıkartınca 5 dakikada hazır oluyor. Düdüklüde yaklaşık 25-30 dakika kadar pişiriyoruz. Düdüklüğünüzün özelliğine göre bu değişkenlik gösterebilir. Benimki ortalama 25 dakikada pişiyor. Şimdi 25 dakika sonra olan nohutumu size göstereceğim. Kabukları kendiliğinden soyuluyor. 1 saat suda beklettim. 25 dakikada düdüklüde pişirip nohutlarımı haşladım.